tugenderete nigo eskuru ya Riragia Vocational Training College ime ye county ya Kisii litkulia lero nyakobage kura umuiga ugosimeka emete ase chinsemo chinsemo ase muna gosabuna njira yamo yo kulinda ebinto bitotanaine kolengana hano mwaruke monne weskuru yo Dr. Paul Makori niganyakabaga koerera habuna egetambo kirekyo nigokere ekamo yo kulinda ebinto bitotanaine gose environment nabo nekebona emete yasime kwa nigeraji gotumeka ase amasomo akirali tuko unagutumanya umulikito Daniel Ontiri ubune nchiremo yo kugendera kulinda ebinto bitonchokanine nakoine kibuna byagendere gukina litukulia lero eskuru yo kwena mailio ya Riragia Vocational Training College yo gotoka kegoya ase bunge Kitutu Church North miye county ya Kisii bakubwaterana na babwatani bande igati yabo balia bamangana yechinsana kera mone byombe binde binge nigo barali tukoli nene lyogosimekemete umega boyukirenwa na bubwatani bobolindi naborkiwa ase skuru ya ase basimeka emyobo nemetandege twacha gusimekemete ase ngenzo ye amangana climate change tutaite yo mugusi asimeke emete elie bwenderete elie koreta amatunda mayasa abantu chinga kecho esegeto nigo yaruga igoro yokurusia emetange ne chinsoko cha mache nabuna emetene bwate engenchenene hase mwanya bantu emetento bwate chitaipu lazima uchi gusimeko moringa muchi gusimeko motandege simeke birangu ati simeka mapera simeka chi avocado karetu agatwarire chi avocado kero muchi bwata avocado rero iga turi konyora avocado igoko gendo muchi gwasabo 50 bobu komanya kwa avocado twagachire twari birangu ati twari mapera bosa rero no endo muchi bomonto turi pera bosa igonko baimiza tafadhali toboke simeke mete ebere etato obwata abana batano obwata abana stakero montas mekoyo moyo at least nabotokonyora by 2030 tuikire presidential directive twatebanire tukuruga twende tuchake kosimeke meteyu egere by the end of the year anyore tuikiri 30 because sense ito ya Kenya irigere ko increase the tree cover and forest cover munenjira yemo yoko advanced climate action. Dr. Paul Makori omorokyo monene ase skuru iga nigo atebona emete iga nechigukonya eskuru iga kororekana buya gosibiembe ogotarera liroba oigo ogotumeka asa masomo yaborokigwa batokonyire twasimikire emete 5000 ase a compound yeito emete bono buna intwe eskuru ndobata banafunzi ba agriculture na beko bakonya soko soma kiagere meteyere aina mbalimbali ebina bibagosoma na mbaibere emeteye twanyisimekire na beko bekiriri abana barayiga na banke bale abande 2000 around 2300 students igokere yakinire mete abeire miya na bokonyora asense ye mete yekiriri yagekobekia na abana bagosomera buya igo nabo ngo segeta bwensi balimo kareka no ndebwensi ontegererete bunambuya tusimekemete erinde etokonye onsia na somokia boigo boikirene ekirenga gie serikali insi obraibwaye Dr. William Samoei Ruto nkurubadirega taseni kiagetembe kurega se county ya Kisii literane nguruko Daniel Ontiri.